Helo, a chroeso'r sesiwn adolygu hwn ar gyfer TGAU Daearyddiaeth. Heddiw byddwn yn canolbwyntio ar yr ail rhan o afonydd i TGAU Uned 1. Byddwn yn edrych ar ffactorau sy'n dylanwadwy ar brosesau a thirffurfiau dalgylch afon a sut mae tirffurfiau dalgylch afon yn cael eu creu. Mae'r diagram ar y sleid yma yn dangos proffil afon. Fedrwn ni weld mae'r proffil afon wedi'i rhannu fewn i 3 rhan. Mae gennym ni'r rhan uchaf, sef yr ucheldir a'r tarddiad, ble mae'r afon yn dechrau. Mae gennym ni'r rhan ganol, sianol, a ble mae'r afon yn dechrau chydeunu, a'r rhan isaf, sef yr iseldir, y tir gwastad, a ble mae'r aber, ble mae'r afon yn gwrdd â'r môr. Fel ydych chi'n gweld yn y rhan gwaelod o'r diagram, mae'r afon yn tueddu fod mewn dyffryn siap V yn yr rhan uchaf. Mae'r afon yn mynd bach yn mwy yn y rhan ganol ac mae'n mynd yn bach yn mwy twfn ac yn chydeunu ymhellach yn rhan isaf. Iawn, felly sut mae hwn yn edrych ar fap? Fel dyn ni'n gweld, wrth edrych ar y rhan uchaf, ble mae'r rhan coch, a'r sys bach, mae'r llinellau yna'n andros agos at ei gilydd, so fedrwn ni weld bod hwn yn tir uchel, tir serth, a fel dyn ni'n mynd yn islawr tuag at yr aber ar y gwaelod ar y chwith, fedrwch chi weld mae'r llinellau yn bach yn choddi wrth ei gilydd, sy'n golygu bod y tir yn mynd mwy gwastad. Ac os dyn ni'n edrych be mae hwn yn edrych fel map choered, yr un peth, ydych chi'n gweld yr treichiadau yna, yr ystubmiau, so mae jyst yn ffordd gwahanol o edrych ar yr un llun. Felly, pa ffactorau sy'n dylanwadu ar brosesau a tirffurfiau dalgylch afon? So, cyn i ni edrych ar y brosesau hydreiliad ac erydiad, byddwch o bosib ydych chi wedi bod yn astudio yn yr ysgol, mae angen i ni ystyried ffactorau eraill gall effaith yn uniongyrchol. Yn gyntaf, mae rhaid i ni edrych ar y grathiant. Pa mor serth ydy'r tir. So, yn gyffredinol, mae tir serth yn golygu afon cyflym. Tir gwastad, dim fflat, tir gwastad yn golygu mae'r afon yn arafu. Di hwn ddim pob tro wir, ond yn gyffredinol, y mwy serth di'r afon, y cyflymaf di'r chif. Fel arfer, mae'r cyfraddau erydu yn uwch yn y rhan uchaf o'r afon, ble mae'r tir yn mwy serth. Dyma chi mae'n digwydd yn y rhan uchaf o'r afon. Nesa, mae daeareg yn ochr y rhan hefyd. Mae craig caled yn yr ydyn araf, ble mae craig meddal yn yr ydyn gyflym. Mae'r llun yn dangos yr gwennol siap ar y graig, ac mae yna gymysgedd o craig caled a craig meddal yma, a maen nhw'n erydu ar gyfraddau gwahanol. Gall craig caled anathraedd, fel gwenithfaen, mae hwnna'n gallu gwrthsefyll yn well i gymaru fawr â craig feddal, craig athraidd fel tywodfaen, sydd ddim yn gallu gwrthsefyll erydiad cystal, a mae'n erydu'n gyflymach. O'r eraill sy'n cael effaith yw ffrithiant. Ffrithiant yn uniongyrchol gan yr afon ei hun. So, yng nghwrs isaf yr afon, yng nghanol y sianel, mae'r dŵr yn llifo'n gyflym gan fod chai y ffrithiant yma. Mae ffrithiant a gwely a glannau'r afon yn arafu chif yr afon. Felly mae yn y canol, does ddim ffrithiant, felly mae'r chif yn rhedeg yn gyflymach. Wrth gwrs mae hwn yn mynd i gael effaith yn y pen draw ar gyfraddau erydiad hefyd. Wrth gwrs, os da ni'n edrych ar y tirffurfiau sy'n cael eu creu, mae rhaid i ni gael golwg cyn yr erydiad ar yr ochr o hydreiliad. Mae hydreiliad yn digwydd yn dalgylch afon ehangach ac eich ei ddosbarthu'n hydreilio mecanyddol, cemegol neu faelegol. So mae hydreiliau mecanyddol yn cynnwys hydreiliad rhewydadfer a diblisgiad. Mae hydreilio cemegol yn cynnwys carbonadau,
A mae hydreiliad biolegol yn cynnwys anifeiliaid sy'n tychu a gwreiddiau planhigion. Iawn. Yy, Yr hydreiliad mecanyddol cyntaf nhw'n edrych ar yw'r broses o rhewi dadmyr. Mae'r broses rhewi dadmyr yn digwydd, mae'n broses sydd yn ailadrodd, a mae'n dechrau gyda bod yna rhyw grac bach neu rhyw fath o fregion mewn craig, a mae dŵr yn llifo i mewn i'r crac. Mae'r dŵr yma wedyn yn rhewi, ac a fel mae dŵr yn rhewi, mae'r iâ yn ehangu, ac mae fo'n creu crac bach yn fwy. Mae hwnna wedyn yn meirioli, ac wrth gwrs mae'r crac bach yn ehangach, a mae'r proses yn ail ddigwydd eto. Mae'r dŵr yn ail rhewi fan i'r crac sydd ychydig yn fwy, a wedyn mae hwn yn ehangu unwaith eto, ac yn y pen draw mae'r craig yn hollti. Y broses hydreiliad mecanyddol nesaf yw diblisgiad, neu yn Saesneg mae'n debyg i exfoliation, sydd yn syml, mae craig yn cnesu fyny, a fel mae'r craig yn cnesu, mae fo'n rhannau allanol yn ehangu fach, a wedyn mae'n oeri yn ystod y nos. Ac fel mae hwn yn digwydd drosodd a drosodd, yn debyg i paent yn sychu wrach, neu paent ar rhyw ffens tu allan i'r tŷ ag ati. Yn y haf mae fo'n sychu, mae'n dechrau crecio. Yn y pen draw, ar ôl i hwn digwydd drosodd a drosodd, mae darnau bach yn dechrau torri ffwr. A mae fo'n torri ffwr fel rhyw blisgyn wy, ac ar ôl amser mae'r craig yn mynd yn chai ac yn chai. Nesaf, mae gennym ni hydreiliad cymegol. Mae hydreiliad cymegol bach yn wahanol. Mae dŵr glaw yn gallu gweithredu fel asidau gwan. Maen nhw'n mynd fewn i craig, er enghraifft craig sialc, a maen nhw'n gallu hydoddi dros gyfnod amser. Mae hwn yn digwydd, mae'n medru digwydd o rhyw gysylltiad gyda ocsigen hefyd, neu gyda gwahanol organebau, ond mae fo'n rhywbeth cemegol sydd yn digwydd ac yn hydoddi'r graig. Ac yn olaf, hydreiliad biolegol. Yn gyntaf, mae planhigion yn cael effaith uniongyrchol ar y tir ac ar glannau'r afon. Pan mae planhigion yn tyfu, mae gwreiddiau nhw yn mynd fewn i'r ddaear, maen nhw'n dod o hyd i graciau, maen nhw'n chydeunu lawr, a dros amser, maen nhw'n achosi ddannau craig ddod i ffwrdd. Ac mae hwn yn digwydd, proses yn digwydd yn barhaus, a fel dyn ni'n dibynnu ar y tymhorau, fel dyn ni'n mynd mwy fan i'r gwanwyn ac i'r haf, maen nhw'n mwy o blanhigion, maen nhw'n tyfu mwy o greiddiau yn mynd ffeindio mwy o ardaloedd, dod o hyd i ardaloedd newydd, a maen nhw'n achosi'r craig dod i ffwrdd. Yr ail broses o hydreiliad biolegol yw anifeiliaid yn tychu, yn gwneud tychau yn y ddaear. So, mae anifeiliaid yn tychu mewn i'r ddaear, maen nhw'n treulio'r pridd, maen nhw'n rhyddhau cerrig sy'n cyfrannu wedyn at mwy o hydreiliad. Gall hwn fod yn creaduriaid bach, gall o fod yn pryfed genwair er enghraifft. Maen nhw gyd yn tychu lawr, mae'n gwneud y tir fynd yn wanach. Ac os yr un ffordd mae gwreiddiau planhigion yn wneud a maen nhw'n achosi i'r tir torri ffwrdd rhywun fath. Nawr, gwneud i edrych ar y prosesau hydreiliad. Nawr, mae rhaid i ni ystyried y prosesau erydu hefyd yn yr afon. Mae'r prosesau erydu yn mynd i weithio gyda'r prosesau hydreiliad, ac yn uniongyrchol mae'r afon yn mynd i gael effaith yn uniongyrchol ar sut mae'r prosesau erydu yma'n gweithredu. Yna 4 math o erydiad, ac yr ei gyntaf fedrwn ni edrych ar yw sgrefechu, yn Saesneg abrasion. Mae hwn pryd mae darnau ddeunydd yn rhwbio yn erbyn gwely a glannau'r afon, ac mae'n tebyg i effaith papur tywod yn rhwbio ar dan y bren. Mae fo'n
broses sydd yn digwydd yn barhaol. Mae'n dibynnu ar yr afon, ar faint o egni sydd yna, ond maen nhw'n cerrig yn rhwbio yn erbyn glannau a gwely'r afon ac yn rhwbio dan y bach i ffwrdd. Nesaf, mae ganddyn ni gweithred hydraulic action. Mae gweithred hydraulic, mae'n swnio fel rhyw fath o drill, dydy gweithred hydraulic drill. So pan mae dŵr y gael yn air yn cael ei wthio i mewn i craciau ar lan yr afon, dros amser bydd y chwalu'r lan a bydd darnau mawr y lan yn disgyn. Fedrwn ni ddychmygu os mae yna nerth fawr gyda'r afon a mae fo'n gwthio fewn i craciau ar lan yr afon, y dŵr y gael ei gwthio fewn, mae fo'n ffrwydro'r lannau bron iawn, darnau yn cwmpo ffwrdd. Wedyn mae gennym ni athreiliad, neu'n Saesneg attrition, pan mae deunydd sy'n cael ei garig yn yr afon yn taro yn erbyn ei gilydd a'n torri i fyny dan y chai. Mae hwn yn weledol, os ewch chi weld fynd ar hyd glan yr afon, ewch chi weld bod yr cerrig sydd wrth ymyl yr afon fel arfer yn eitha chufn. Maen nhw'n eitha crwn, maen nhw wedi gyd yr ochrau miniog neu sydd yn ar y sachan, maen nhw wedi cael eu rhwbio yn erbyn ei gilydd a maen nhw'n mynd yn mwy crwn yn y pen draw. A dyma'r proses yn syml ydy cerrig yn rhwbio yn erbyn ei gilydd ac yn troi'n dan y chai ac yn mynd yn mwy esbwyth. Ac y broses ola sydd gennym ni ydy hydoddiant. So pan mae'r dŵr yn hydoddi mwynau o'r gwely a'r glannau ac yn cario nhw ffwrdd. Dyna ddim wir gech chi gweld o'n wrach wneud yn newid lliw y dŵr ychydig, ond mae fo'n jyst yn hydoddi, fedrwn ni ddychmygu fo'n debyg i rhoi siwgr mewn paned y de, y ffordd mae'n hydoddi mwynau o'r ochrau'r o glannau'r afon ac yn cael ei gario gen yr afon i ffwrdd. Iawn. Nawr, da ni wedi gwneud hyn dreiliad ag erydiad. Rwan, da ni gyrraedd y pwynt ble da ni'n sôn am sut mae'r afon yn cludo'r deunydd hwn. So cludo, neu pan mae'r afon yn symud y deunydd y chwydd. Ac hoffwn, dwi'n meddwl am y proses fel jacod i baw, JCB, mae fo'n dod ar bwced lawr, mae fo'n tychu fach, a dyna'r erydiad ydych chi cyntaf. Wrth i'r jacod i baw symud y deunydd, dyna'r proses cludo. Ac wrth gwrs wedyn pryd mewn gochyn y deunydd, dyna'r proses o dyddodi. Felly cludo y proses o symud y deunydd ar hyd wrth yr afon. Felly, beth mae angen, be mae afon ei angen yn mynd gallu cludo deunydd? Wel, mae angen egni yn chi cyntaf. Pan mae lefelau egni yn uchel, gall creigiau mawr a chlogfeini boulders gael eu cludo gen yr afon. Mae lefelau egni yn codi yn uwch fyth mewn adegau lifogydd. Pan mae lefelau egni yn isel, dim ond gronau bach sy'n cael eu symud, a mae lefelau egni ar ei isaf pan mae cyflymder yn gostwng wrth i afon gyrraedd drwy lyn neu'r aber neu'r môr. Sut mae deunydd yn symud ar hyd gwrs yr afon? Yn gyntaf, mae gennym ni'r gronynau sef y rei mwyaf trwm gan ei ddweud. So mae hein yn medru bod yn bwlderi mawr, creigiau mawr neu'n cerrig mawr. Fel arfer bys y rhain ddim yn symud. Mae gan ei ddweud mewn cyfnod arferol yn yr afon. Ond unwaith mae yna mwy o egni, mae hein yn dechrau rholio ac yn symud lawr cwrs yr afon. Maen nhw'n gael eu tynnu gyda cwrs yr afon, ond mae angen llawer o egni i symud rai o hein. Ac enw'r proses yma yw tyniant neu rholiant. Ac os da ni'n meddwl am y gair, mae fo'n eich yn cael ei tynnu neu mae fo'n cael ei rholio. Nesaf, mae ganddyn ni neidiant. Mae hwn yn swnio fel neidio. Pan mae gronynau o faint tywod yn neidio, ar hyd gwely'r afon, mae'n symudiad tebyg i leapfrog. Felly mae hein yw'r gronau sydd ddim yn rhy drwm, ond maen nhw'n rhy drwm i gael eu cludo gan yr afon, ond maen nhw'n ysgafnach na rai sy'n rholio, ond maen nhw'n bwnsio, neidio fel maen nhw'n mynd yn ei blaen. Nesaf, mae ganddyn ni daliant.
Dyma pryd mae'r deunydd yn eithaf ysgafn, fel silt yn y gronynau. Maen nhw'n rhy ysgafn i neidio ar hyd y gwely neu rholio, felly maen nhw'n cael eu dal yn cwrs yr afon. Maen nhw'n cael eu cludo gyda'r afon, felly'r gair daliant, maen nhw'n cael eu dal yn yr afon. Ac yn olaf, eto mae gennym ni hydoddiant. Pan mae mwynau yn hydoddi yn y dŵr, a maen nhw'n cael eu cludo, maen nhw'n dod fewn i'r afon, eu cludo gyda'r afon, cael eu symud gyda fo. Ac yn olaf, os da ni'n sôn am ein Jack wedi baw eto, so JCB, mae dyddodi'n digwydd. Mae dyddodi'n digwydd pam nad oes gan yr afon ddigon o egni i gario'r chwyth dim mwy, ac mae'r deunydd yn cael ei ochon. Yn syml, os mae'r egni'r afon yn lleihau, mae'r deunydd tydi ddim yn gallu cael ei cludo dim mwy, neu os mae fo'n dod yn erbyn rhywbeth sydd yn mynd y ffordd gwrthwyneb, megis afon yn cwrdd y môr, aber, mae fo'n mynd i dyddodi, neu ar glannau'r afon, lle mae egni yn is, mae fo'n mynd i dyddodi. Ac ar y pwynt yma, fedrwn ni weld yr effaith mae fo'n mynd i gael ar yr ardal lleol. Gawn ni edrych ar 2 gwestiwn arholiad. Wrth feddwl am bob peth dyn ni wedi edrych ar yn barod heddiw, dyma enghraifft o un cwestiwn arholiad bysa'n gallu dod fyny. Mae tirweddau'n cael eu hindreulio yn barhaol. Diffiniwch brosesau hindreulio a thrafodwch pa ffactorau gall effaith ar gyfraddau hindreiliad. Felly, dyn ni'n gweld o'r cwestiwn bod maen nhw'n rhoi'r gosodiad iddyn ni, mae'r tirweddau'n cael eu hindreulio yn barhaol. Felly, dyn ni angen diffinio'r brosesau hindreulio, so dyna'r rhan cyntaf, a thrafodwch pa ffactorau gall effaith ar gyfraddau hindreiliad. Wrth gwrs, mae gennym ni yr gwahanol brosesau hindreulio fedrwn ni trafod, ac wrth gwrs, dyn ni yn rhoi ein dych pil, lle dyn ni'n rhoi y pwynt, dyn ni'n rhoi y dych hindreulio, dyn ni'n egluro beth sy'n digwydd, dyn ni'n ehangu a rhoi y canlyniad, a wedyn dyn ni'n lincio fo nôl i'r cwestiwn. So fysa ni'n gwneud hwn gyd o'r brosesau hindreulio. So mae croeso chi gael cynnig ar y cwestiwn, edrych yn ôl, a wedyn yr ail rhan, pa ffactorau gall gael effaith ar gyfraddau hindreiliad. Wel, eto mae hwn yn gofyn am bach mwy o wybodaeth. Beth sy'n cael effaith ar y cyfraddau hindreiliad? Wel, fedrwn ni ddychmygu mae fo'n dibynnu ar yr amser o flwyddyn, yn ymwedig os da ni'n sôn am planhigion ac anifeiliaid yn sychu. Mae planhigion yn tyfu'n fwy yn yr haf ac yn y gwanwyn, so fedrwn ni sôn am y flwyddyn, yr adeg y flwyddyn, fedrwn ni sôn am cheoliad, ble yn y byd, os mae fe mewn ardal sydd y hynt o tywydd oer, nid yn ardal eitha cynnes, mae pethau'n tyfu'n gyflymach. Fedrwn ni sôn am yr amser o flwyddyn gyda'r haul yn achosi diblisgiad. Mae'n rhai ardaloedd mae gynesach ymhirach, mae'n rhai ardaloedd y byd mae'n nhw'n cael llai o oriau haul. Mae gyd yn mynd i gael effaith. Fedrwn ni sôn wrach am yr ardal gyda'r ochr ysudedd yn y dŵr, yr cyfansoddyd. Mae hein i gyd, so mae'n iawn i chi gael trafodaeth yma ac dod i gasgliad, ond y peth pwysig ydy bod chi'n rhoid eich pwynt, egluro, ehangu a lincio fo nôl. Ac un cwestiwn arall, mae'n croeso chi pausio'r fideo, mynd yn ôl, edrych ar be bysach chi'n medru trafod yn y rhan yma. So, os ydych chi eisiau pausio'r fideo rhoi cynnig ar y cwestiwn, gwnewch rwan. Mae'r cwestiwn yn rhoi rhywbeth iddyn ni. Mae'n dweud, mae Daearyddiaeth yn fwy pwerus yn y rhan uchaf o chwrs yr afon. I ba raddau ydych chi'n cytuno? So mae'n dweud bod yr Daearyddiaeth yn fwy pwerus yn y rhan uchaf. Ac achos bod o'n gwestiwn i ba raddau ydych chi'n cytuno, wrth gwrs mae angen i ni roi 2 ochr i'r ddadl. Ydych chi angen cytuno, ydych chi angen anghytuno, ydych chi angen safbwyntiau gwahanol, a ydych chi angen dod i gasgliad ar y diwedd. Wrth gwrs, dyn ni yn ymwybodol o achos pethau fel graddiant
y daeareg a'r egni y dŵr o rhan uchaf a'r ffaith bod yr chethau'n eitha serth, mae, mae erydiad yn mynd i fod yn fwy pwerustig at y rhan uchaf o chwrs yr afon. Ond wrth gwrs mae hwn yn dibynnu ar y daeareg hefyd. Os mae'n creu caled neu creu meddwl, mae hwn i gyd yn mynd i gael effaith. Yr ffrithiant ydy faint o egni sy'n yr afon. Wrth gwrs, os mae yna storm, ydy lawr y bwys pa ran o'r afon dyn ni'n sôn am, neu rhan uchaf canol, os mae yna mwy o ddŵr a mwy o egni, mae hwnna'n mynd i gael effaith. Ac wrth gwrs, bydd rhaid i ni sôn am y proses erydu, gwario, ac ati. Iawn. I brofi eich gwybodaeth ar afonydd, mae croeso i chi roi cynnig ar y cwis yn yr adnoddau. Cofiwch ymweld â gwefan Cadlan Cymru am y fideos eraill. Diolch am wrando a phob lwc gyda'ch adolygu.